Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, simu ikus ilas Na'in Feto, hafoin halo vizita família iha Mascarenhas. Kuarta semana ne'e, família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho grupu Arautos Evangelho simu hikas ilas Na'in Feto, Oratório Imaculada Coração de Maria, ho Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai, hafoin halo vizita iha família Constantino Pinto nia rezidénsia iha Mascarenhas, Aldeia 5. Bainhira ilas Na'in Feto to'o iha knua Instituisaun Edukativa Cristal, simu ho drum-band, no simu direta husi Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, akompaña husi Reitór Cristal, Vise-Reitór Cristal. Iha ne'e ami simu husi família Señór Constâncio Pinto, hanesan mós ita-nia komunidade iha Mascarenhas, iha Aldeia 05 nian. I atividade ida ohin ita selebra tanba mós Fulan Maria nian. I Fulan Maria ida-ne'e, tuir orientasaun ne'ebé maka simu husi Arkidioseze Dili katak programa ida-ne'e sei la halo atividades perkorre iha ba família sira seluk, maibé sei nafatin mantein iha fulan, iha Fundasaun Cristal durante fulan tomak nia laran. I ami ida-ne'e ami sei halo tanba iha atividades orasaun ne'ebé maka sei halo husi komunidade sira, liuliu iha suku Mascarenhas laran, hamutuk ho Instituisaun Edukativa Cristal rasik, no mós ba família tomak ne'ebé maka agora daudaun hala'o hela sira-nia atividade liuhusi grupu Arautos Evangelho nian. Ida-ne'e sei hala'o durante fulan Outubru laran tomak. Ida-ne'e depois sei la'o fila fali depois de fulan Outubru nia laran, tanba Fundasaun Cristal konsidera katak Fulan Maria hanesan fulan domin nian, ba iha fulan Marianu, entaun mês de Mariano nian, entaun ita konsidera katak ida-ne'e ami mós hamutuk ho sarani sira tomak, halibur an iha ne'e hodi hala'o hasa'e orasaun, hodi hametin no haforsa ami-nia sarani sira-nia fé, no mós sira-nia konfiansa ba iha Jesus Kristu. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal husu ba estudante Cristal atu halo orasaun iha ilas Na'in Feto, tanba Na'in Feto sei hamutuk ho Cristal iha fulan Outubru ne'e nia laran. Ne'ebé programa ita sei kontinua reza nafatin, ne'ebé ha'u hanoin ba Instituisaun Edukativa Cristal ne'e, fahe ona segunda to'o domingu iha ona, sira mak toma konta, ne'e, halo oráriu hamutuk ho Arautos Evangelho, ho koordenadór, Mestre Tomé, maibé estudante sira ha'u husu, kuandu rekreiu ne'e, mai reza, hanesan, ya, espontánea, maibé kuandu atu fila, mós mai reza, ida-ne'e mak importante, i kuandu dadeer mai, mai vizita tiha, liuliu ba universidade, kuandu eskola atu fila ona ne'e, mai reza, reza tiha maka fila. Tanba universidade ne'e, às vezes oras 2 de'it. Hanesan matéria ne'e mai hanesan nia oras 2 dadeer, oras 2 lokraik, ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, se Mestre Tomé koordena dekanu, dekana sira, para labele avizu jerál de'it, klase sira-ne'e mai reza. Ne'e la fulan ida, ne'e para oinsá ita hanesan sarani, ita reza duni, iha uma reza, maibé ida-ne'e hanesan edukadores, ne'ebé hanesan ba profesores iha futuru, lideransa iha futuru, saúde mós hanesan ne'e, ne'ebé ita matenek ona sabedoria, maibé espiritualmente ita mai atu aprende étika morál. Durante ne'e, ilas Na'in Feto Oratório Imaculada Coração de Maria, ho Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'i Liurai, hala'o ona vizita ba parókia hitu no uma-kain 634 iha sidade Dili laran. Hahú husi loron 5 fulan Janeiru tinan 2024 to'o tinan 2025.